Um, Mae'r gwasgaredd cwmni yn eitha eang mewn ffordd. Ni'n gyhoeddwr, ni'n gyhoeddwr rhaglen i'r cyfer llyfrau, ni'n cyhoeddi tua 70 o lyfrau'r flwyddyn. Ni hefyd yn gwmni cyfieithu a is-deitlo, cwmni sy'n creu adnoddau yn Gymraeg a Saesneg yn ddigidol, popeth ar bapur a mewn brint, um, sy'n effeithio bywydau bob dydd pobl uh, draws Cymru mewn ffordd. Mae dydd yn dibynnu ar fel beth sy'n digwydd. Yn aml iawn dwi'n mynd trwy amserlen S4C i wneud siŵr pa fath o raglenni sydd angen i ni seitlo, ond hefyd dwi hefyd yn gweithio ar, gyda cleientiaid i wneud gwaith cyfieithu fyd. Yn waith i o ddydd i ddydd, mae'n amrywiol iawn, ond dyn ni'n rheoli prosiectau addysgiadol um, i gwmnïau gwahanol, um, rhai addysgiadol yn bennaf dyn ni'n creu. Um, felly mae pob diwrnod yn wahanol o gwaith admin neu am, ambell i ddiwrnod arall byddwn ni mas yn seithi gyda um, ambell i fideo sy'n angen creu, felly mae pob dydd yn hollol wahanol. Mae'r cwmni wedi tyfu yn eitha helaeth dros y cyfnod diwetha yma ac ni'n angerddol am greu cyfleoedd i bobl ifanc o fewn y diwydiant ac o fewn cefn gwlad yng Nghymru hefyd. A mae cwmni fel ni yn gallu creu cyfleoedd amrywiol tu hwnt o creadigol o ran ysgrifennu, golygu, cynhyrchu, is-deitlo, popeth sy'n wneud â cynnwys, felly fi'n gobeithio bod ni'n gwneud cyfraniad i'r cymunedau ni'n byw ynddo. Dwi'n credu bod angen bod yn berson go drefnus ar gyfer y swydd. Um, mae yna amryw o brosiectau gwahanol ar y gweill gyda ni, felly mae'n holl bwysig bod yn ofnadw o drefnus i cadw ar ben y gwaith i gyd. Mae lot o sgiliau cyfathrebu yn mynd i'r gwaith i wneud siŵr bod um, bod y gwaith is-deitlo yn cael ei wneud ar amser a hefyd dwi'n gorfod defnyddio um, sgiliau technoleg i wneud yn siŵr bod y gwaith yn cael ei gyflawni ar amser. Yn bersonol, uh, pam dwi'n edrych ar gyflogi bobl, dwi'n edrych ar un cymhwyster yn arbennig, sef uh, hunan ymwybyddiaeth, achos dwi'n meddwl os bod bobl gyda hunan ymwybyddiaeth uchel, uh, maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n dda arno, maen nhw'n gwybod beth maen nhw ddim yn dda arno, a mae gyda nhw'r hyder wedyn i gofyn am help ac i greu timoedd at ei gilydd sy'n gallu gyflawni'r dasg dan sylw. Felly ni yn chwilio am bobl sydd gyda'r ymdeimlad cartrefol 'na fel unigolion hefyd, sy'n creu ymdeimlad cynnes a cysurus tu fewn y cwmni yn ogystal. Felly, mi fues i'n byw yn Gaerdydd am gyfnod pan bues i'n y brifysgol a wedyn nes i symud nôl um, i Yn gyntaf oll i gwblhau yn thesis yn cwrs meistr i, ond yn y cyfnod ni wedyn nes i bennu lan cael swydd yn yr ardal a mae wedi bod yn hyfryd gallu um, ailgysylltu gyda'r ardal wedi bod bant am gyfnod a ail-wneud gyda'r gymuned yn ehangach um, wedi cyrraedd nôl wedyn, nid yn unig symud nôl am swydd. Fi'n credu yn amlwg um, mae yna fanteision amlwg o ran yr awyrgylch uh, iachus yn Sir Gâr, y gymdeithas gynnes sydd i gael, ac uh, ar diwedd y dydd mae'n rhoi dewisiadau i bobl ifanc. Mae yna yn amlwg uh, pobl wedi bod yn symud tuag at y dinasoedd ac i ffwrdd o'r cymunedau yma, a'r bwriad drwy cyfleoedd yw cadw bobl ac tynnu bobl yn ôl i'r ardaloedd lleol hefyd. Ac wrth gwrs, i wneud hynny, mae rhaid i ti cael swyddi, a swyddi sy'n cynnal teuluoedd ac yn talu cyflogau sydd yn deg. Mae'n gwmni eitha agos, sy'n meddwl bod ni'n gyd yn gweithio'n agosach a dwi'n teimlo fel wedyn bod ni'n lle siarad yn rhwydd gyda'n gilydd. Fi'n credu o ran cwmni atebol beth ni'n cynnig yw amrywiaeth yn y gwaith hefyd, a beth ti'n gweld o ran uh, y sector cyflogaeth yn gyffredinol nawr yw dyw bobl yn dueddol o beidio aros mewn swyddi am gyfnod mor hir a falle ers talwm. Felly mae gallu cyfle, cynnig cyfleoedd amrywiol o fewn cwmni yn galluogi gobeithio i gadw bobl o fewn ein cwmni ni ac o fewn y sector ac o fewn yr ardal leol am gyfnod hirach. Uh, mae Tebol yn, yn gwmni wych i, i weithio i. Chymod, mae, mae nhw'n hamddenol iawn, mae, a mae, mae'r pobl yn, yn wych um, i, i weithio gyda. Yn bobl neis iawn. Ie, yeah, dyna mantais o gweithio i, i um, cwmni atebol. Mae yna ffordd o ddatblygu um, sgiliau um, a datblygu dy hunan yn yrfaol wedyn, felly mae hwnna'n fantais enfawr o weithio i'r cwmni hefyd. Byddwn ni jyst yn mynd amdani. Mae pob un mor croesawgar, mae, mae, mae mor rwydd mewn â sgiliau bob dydd, fel jyst fel cyfathrebu, defnyddio sgiliau technoleg. So byddwn ni jyst yn mynd amdani. Y cyngor gorau byddwn ni'n rhoi i rhywun sydd yn dechrau mewn gyrfa yw, yw yn gyntaf oll i ddyfal barhau. Chymod, mae'n mae gallu cymryd amser i gael y swydd cyntaf na, ond unwaith ydych chi wedi cael eich trod chi drwy stepen y drws na, Um, credwch chi fi, mae ma pethau'n dod cryn dipyn yn haws wedyn, ond dyfal barhad na, um, a cadwch ffydd yn y sgiliau sydd gyda chi yn y pen draw, chi'mod, deith y swydd cywir i chi wedyn. Mae pobl yn prynu o bobl y gyntaf a mae'r personoliaeth yr un mor bwysig â'r cymwysterau. Pam ti'n dod i gyfnod cyfweliad dy blaen, ti wedi tico'r bocs o ran y cymwysterau. Really wedyn mae amdan deall y person, shwt maen nhw'n meddwl, shwt maen nhw'n gweithio, ydyn nhw'n aelod o'r tîm, a'i rhinweddau personol nhw mewn ffordd. Dwi'n siarad, wel, cyfathrebu bob dydd yn Gymraeg, so mae'n bwysig iawn i mi gallu siarad a hyn o, wel, mae'r gwaith cyfieithu yn bwysig iawn. A hefyd ni'n cyhoeddi yn y Gymraeg, mae'r iaith Gymraeg mor bwysig i'r gwmni yma. Felly, yn bennaf, dyn ni'n gweithio drwy gyfrwng y Gymraeg yma gyda'r cwmni. Um, er bod yr adnoddau dyn ni'n creu yn y pen draw yn ddwyieithog yn, yn y Gymraeg, dyn ni'n gweithio yn bennaf wedyn o fewn y cwmni. Wel, mae'r Gymraeg yn ang angenrheidiol. Uh, mae pob aelod o staff sydd gyda ni fewn y cwmni yn siarad Cymraeg yn rhugl a Saesneg yn amlwg. Uh, mae cleientiaid ni'n gallu dewis siarad yn Gymraeg. Ni yn gweithio gyda cleientiaid sydd ddim yn Gymraeg yn ogystal. Um, and gath y cwmni sefydlu gyda'r bwriad o greu cyfleoedd er mwyn bobl sydd yn gallu siarad Cymraeg i gadw gweithio mewn cefn, uh, cefn gwlad Cymru ac yn y blaen. Felly, i, i ni, mae fe'n hanfodol.